Республикӑри кашни районта, хулара ҫу уйӑхӗн 9-мӗшне сумлӑн паллӑ турӗҫ. Тӗп хулара уйрӑмах Хӗрлӗ тӳремри Ҫӗнтерӳ парачӗпе «Вилӗмсӗр полк» акци палӑрчӗҫ. Кӑҫал вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе 8000 ытла ҫын утса тухрӗҫ. Ҫӗнтерӗве 70 ҫул. Ҫакӑн пек хаваслӑ та ҫав вӑхӑтрах тунсӑхлӑ куна халӑх ирех пуҫтарӑнать. Ҫӗнтерӳ палӑкӗ патне пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран чечексемпе килеҫҫӗ. Пӗрремӗшсен йышӗнче ветерансем. Наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем малтанах Ҫӗнтерӳ паркӗнче мӗн пулса иртнине тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ. Унтан Хӗрлӗ тӳреме куҫрӗҫ. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хаклӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсем, сире Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе пӗтӗм чунтан саламлатӑп! Ҫӗнтерӳ парадне курма пин-пин ҫын пухӑннӑ. Ҫӑлавҫӑсем, полици ӗҫченӗсем, ҫар офицерӗсем, кадетсемпе курсантсем стройпа утса тухрӗҫ. Унтан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӗслӗхсенчен пуҫласа паянхи ҫар техники, ретро-автомобильсем. ОМОН хастарӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут казаксем лашасемпе джигитовка ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Парад вӗҫӗнче авиаци ӗҫченӗсем тӗрлӗ ялавсемпе парашютпа сикрӗҫ. Ветерансен хушшинче паян кӑштах хурлӑх курӑнать. Мӗншӗн тесен вӗсен хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене, юлташӗсене кӗтсе илеймен, юнашар ҫук вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир ҫамрӑк поколенисене яланах вӗсен ячӗсене асра тытма хушса хӑварасшӑн. Тавтапуҫ, тайма пуҫ вӗсене ҫакӑн пек уяв кун. 2012 ҫулта пуҫланӑ «Вилӗмсӗр полк» акци ҫулталӑкран Чӑваш ҫӗрӗ ҫине те ҫитнӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсен ҫырӑвӗ халӗ те малалла тӑсӑлать. Вӑрҫа хутшӑннӑ хурӑнташсен сӑнӳкерчӗксене алла илсе 8000 ытла ҫын стройпа утса тухрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта, Хӗрлӗ Чутай, Канаш, Вӑрнар, Улатӑр районӗсенче уяври лару-тӑрупа наци телевиденийӗн эфирӗнче тепӗр хутчен паллаштарчӗҫ. Кам ӑна пӑхса ӗлкӗреймен, ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ирхине 9 сехетре тепӗр хутчен курма пултараҫҫӗ.